หินเป็นอันตุมพันมีเดียนายพาลัมเทเกลาปุหันล้ออีเทบังเกนนลอมลาปุสอนสิโซเชียลมีเดียเรามาจะทางพลุบรองคังอาลุอีพิจารเซียปาร์ตี้เคลมกันตามตุมอาวิลุปุสิจะทางล้อละเป็นนี่ลิตุมปินีละบังโซอามีเดียของjalan bensi pulo itum ipichal si iklem bari mutum ke non puta do thibla lapen itum pini pen non msc kili ke chapai pan si pini pen itum iklem cheng pon po lapen ning thelo rata tum sida me do thiblang lapen do thibna lalo lapen adun thuke non malom mane non kachari bom karbeng long ton mas konsil long tuliram ronghang sarkar mate bjp sarkar pen Karbing along le pelang asan si kapan hok lapen karbing along arada phan kapasung kapaduk dolo pen BJP sarkar pen koson si payok thaima lalo apen esona bangke non ke bangi MSC kilik tumi pichar si pen koson si achapai pon thaima lahai lam itum rongkhang arat phan mate karbing along arat phan ke than poni masin tu pini tum phan je phapon lo asi lakaduk awe alam than mon pe phrang pini le tum da ka chitong anan nili pachini pon la aprang si nili ar ege do lake tum dak rongkhang ipecher si committee long a president lo ang le kai Jonathan Intikasa ang lo la pen nili men Daniel ronghang nili rongkhang ipecher si committee long general secretary lo kardo la pen lapu niri ar bige do lake rongkhang si committee long tum camera pet office secretary lo totap tera kardo la pen apu adun ge do la bangke Gopen Singh teron alang list dame itum rongkhang sisi committee long si spokesperson lah kadom lapen nili phi dame dola rongkhang sisi committee long sang itum camera pet organizing secretary origal terang lo kadom lapen apu nili ar e kedo la bangke itum rongkhang sisi committee remaining along a president lo Nirani Kropi lapen do tulang itum rongkhang e picture sisi committee long camera pet assistant secretary Ronto teron ke hailo lapen nili phi kedo la bangke rongkhang sisi committee long advisor lo secretary teron ke hai lapen nili tum kado ko isi tami la claim tam rapet ati mangselo asi itum keceng me do thib lapen non same itum do thibla lapen non nili tum ke bangji kilik MSC hut koson si itum rongkhang pen chapai pon theima lai phutak sidame pul tum sar bandame thamon po Dia tu macam apa panal tu kawang apot pen kawang apot ning samolo dan ning arong lo non di pini dak nil tu macam tong rongkhang EPHLCC committee ni liga president lo nal tu mana chop pha thela pelo non malom tu party mopan nil tu secretary pu asan sen nang tu EPHLC ngo velo positive pu te bon sen tu EPHLC tu nil tu ke arjap thip sido tu ni thip sido nil tu pu nil tu macing beya kamawe ateke nil tu khe phan ke rai thek khe phan ka pe jok ki pol ma si pe jok thek ko EPHLC pe na para ke parjap thek ba il tum han ke rai pu ke il tum ining mek panda thek long le de la il tum non thek long lo non ke do ba ma ruling atu bang pho bang throk la me le long dun pu sai il tum la tum phan munit hok ke der lo bang marata pi son se la tum han tin chot lo il tum han ke rai ya phan pu si ha bang aso ko na mana aso bong se na mun si HD minister ta PCL tuma aphuang song sin non angket du la song thak thak sila bang photrok MLA tum tai not ba ka phanta HD pu pedalo mane minister central minister ba cabinet minister ba minister of state an pange in ba phan pon lok thek ni apol sa la si son thak thak ali dara bang ke joklang pole jo la non ka dam tang ning kan tros ke pang bon tai tum la son si pi te jut kok la si khe phan ka pereng thek khe phan karjap thegi ba khe ke manga teng ka pichunji polo ke EPHLC pena para ke nili thek ram long leder ban ratum ta thek long leder ji kusi mathala asi non malom dik dak sai lo alam ke il tu manghudu nang ne munit pena jok sini hapu son ta ho pu tang ho pu il tu marviar e ka che sai dun pu bang lang leder si khe ke reng yi ko son la bang sil tum lang nang po il tum non che thek long lo ke jo non il tum reng ad ho sil tum man ke reng se kar nu thek long lo bo il tum bang photrok MLA pan bang munin mare tin te dalo ha kona mana aso phansil tu aphuang ang song bikok lo yola si la puson a keja ba sona leader tung po ke choklang polo la ke phanil tu ban pereng thek thek ba ke phan rai thek thek la si
nal tumpan rat tumpan sa dak rongkhang tamelo badak west karbiang long arat pan tameka choning ri la helo iltum arjab dun thip nangji la non iltum eke ja long iltum arjab dun thip ulon ta anu ka prek tum ke son tak tak se ka sacrifice ba son tak tak se ka che thong pen ke ja pon pu ke iltum ave da di pa thek long le da ji la sin neli ke matha non iltum reng e da tu si son nang je plang plebon pu si mata da sta non ke iltum ing tara hu reng e da tu sil tum mane akereng sin ekar nu je plang der lo si therak me ing reng me goti le dam tan nogong le dam stang nu pia khai kar bia khai pu ka chi pun da non ke emang avet da dio emang apia vet da yo la sil tuma I jotta avet der lo la sikadwe ratuma chini dam si iltum isido kling nang po iltum ko puson se la non ka wang ye election da iltum che phai thek ya phan iltum ma tha nang po la si iltum kar bia khai tum ke copy ne pen tangkai sigai si ni pen pharoi si ni pen si eke be la puson na bang iltum ke son bang ma tha dam de nang po ahok lo tangka ke nang ye panal tum tangkai an wana khai phan kereng ni ponte inding bang iltum che lar le der ni tangka bang iltum entame vote bang iltum jok je da si iltum ning si pen che thana ko la bang borole na tumason hala tunga district ta velang il tunga district kang team si do te bon sa po an bang tek se pe po il tum kar bi tum tek ta bang tangka ke epe BJP tangka pen si hala BPF tum che pa hai lo ona ha vote hot bang BJP bang jok je da BPF han si jok bang BPF tum che pa hai da yo son pe po sil tum kar bi tum tek do da ma la sil tum la so ting lo il tum non e me thang reng er ho sil tum ki vi re che tek long lok si ok reng no da Jila puson jo non UCC nangke claim pen yok si iltum ke dharmo iltuma dharmo khongari tame ba Kristen paname iltumla online hai se ye mati online ke berlo hapu ke general se iltum ke nang klang ro iltum ST kalilu jila pu anang deng nonang le arlo iltum hane pinchong Bhimendra Prasad Sharma he meo pusi ki pu bandha arlo ke bang angkor ke rot lok lo non angkur pi rot arlo athak angkuran rot arlo la sofisi no angkur pi tai ke rot la pu anda iltum che chak dun prong ilang ma la bang sini lame ke the iltum batai sakori bang phan lok sikipi te bol son kar bia tum loke tek tum topik unemployed atum ta topik te bol tum protest a head pe porlo iltum non ke iltum ese che pe do nang po iltum ing tangrak nang po pu pe te iltum kereng dunia towar sa veter lo yo asinal tum phan lo hoyalam pan yok seneli piding oi lo non neli phi ka ningje ya tum dolang la sang tum pan ningje tuna kardo kasi ako nilitum bertalong runtulo je alang li kaching hon ke dam tang ke songja lo ang tong ingti lapen alang li risang ho tum ke dam tang MLA election hut alang li tum Pius Hajurika long pen lak phok ke patangka wandet bolam the alang li tum pen ason si media theng no tapenan lapson si chethang lo asi alang li tum labang so ke claim bang ke elitum PSLC a central committee aron ateng kan pen ke claim po sini tum jong dam yi ate malang litum labang so sai ka choklep ke nitum PSLC atum ning dokte lapen nitum kroi kriman tu nita ate marong khang PSLC committee atum ke labang so lam pen ke nitum ning dokte lapen ke dam tang aporohut alang litum lapuson si je tangka ke wan pen kato ka we anong no lapuson si central committee mate PSLC central committee president jai ka thar pan si lapuson si anong no wan lo te bon te me la ke ahok kali kusini to mahin penta mene pudunji lapen alang litum si PSLC original PSLC pusialang litum cipuda atema alang litum ke dam tang apor hot alang litum PSLC registration akam apan alang litum Delhi long andam lo te bon tame hala bangso registration akam apan bang ke alang litum ka chong hu pusini tum bang jong dam nang kokpo atema alang litum PSLC central committee president do an atum phan amen thapte si alang litum jongjung amen si ka che thapji pu apartment ka bor idam pen PSLC bangso registration akam claim dam lo te bon tame arnam ke korkrilo ta hailo alang litum la bangso phaila bang amukha ba ko na chiroi thupak apuson si non ke dara thengno nang klang lo asi la bangso apuson ke claim der atum phan ke PSLC ke phan ke kroi rat tu ban ke ningdong te la pen ni tum man tu ne sitan ni tum kroi thekti atema alang li inut ke jabang mate asong ya pujong si alang litum jong si akaprek asai
apan ke claim ye pan mat tharong lo tangte itu mat tunis tame rongkhang sisi hoi pucholilo karbiang long ke doan arat la inglong asorat doan tumai litum kroi thekte pusin itum hen pen tame je beklang lo la hello litum pini nai tum phan ka supha lam thike tong se kot pen ka supha pon alam thike litum hen pen ke parsi pachimi chol kaning je ujalam ke avelo munit atum ba rat atum epi chelsea phan avelo wir atlo jut kok lo kaning je kisman tum do asi jut je epi chelsea tum ke jut je nili tum ke kosan si ki jut pa epi chelsea ke jut je la tum ke khai kang thim khai kacherai khai kaching hon longri ke cherai longri ke ching hon longri longpat kacherai kom atum kosan si ke jut pa jut je nili tum ke thir kluk sidolang thir thip sidolang la ke bang lapu mane nang ke than ha mane la son lapu la ben pen pu ke nili tum ke chikroi thek the la pen kroin thek the nili tum ke chesong lapu ka chesong tu ke nili tum ke arjap luk aro rem hok pu apop jut kok lu pu tong na pu ma rem ong meeting ke biong pu rem ong ni tum ke camping te dam ong pu rem ong rong rup atok anu phanta ni tum ke than bom pu mum bon pu la sini tum epi chelsea ke kijut chethan the kitia tak kijut chethan the la sini li phi ke than ja tum do lang ni li lan si than chak pu dalam litum tong se kot pen la bangso amedia ke pha ponang ko lam thelai lo pini ong dung apor apuson si rongkhang sisi alam along penan tum pele lo je rongkhang sisi ke la ke APSLC ke doan ke la ke avelu pusi pena tum pache thang lo la ke ahok kali atema ni tum rongkhang along ke do bom ma jong etum secretary kado ko bi sisi along ke doan ami bitung tum phanan ta pachini et lo lasi nili ke rongkhang sisi along nili office secretary lo lasi nili pini office secretary hoi pen pini karbiang long lapen arat ke doan lapen rongkhang arat ke doan phan nili kapachini gela hello je APSLC hello khai phan kerai kom asong lo lake kado ka we karbiang long arat tu banta chini lo lasi nili pini la bangso media thengno kaning ye dunji ke ning hang he te bon sitame nili aphrang pen ta nang ke phutang lapen ke wang tang la puson sidolo atema leader satum pena leader tu me thang jung jung aphan akachima tha pena pot arada phan pora hut ke hang pon po la pen pon po use po aphilote la tum tajam deti la puson ni pena por ni li pholo kasi non pena leader tum ke APSLC pen GUC akaprek asong kapeman je phan kabor ita dolo la pen akaprek asong peman me pusita me hoy BJP long ki dunia phan la puson akachisik tadu asi ning du galam lo nilitum ahudisi ning theulo je karbiang lo long ka je isia khai anok be nang klang lo athema kaching hon angtong ing ti alam si pele nang kopo alang li tainut khai anok be lo lapen alang li phan nilitum rongkhang radet la pukali karbia radet pukali inglong asuk ke doan tum ta aning thelo alang li tainut khai anok be lo te bon zapini ke klang rok la hello alang li sitame APSLC pen kaciu lapen alang li tum akoi pilo je APSLC Central Committee atum si alang li phan flok jok lo lapen alang li APSLC pen alang li phan phlung jui pusi pena atum baje thak te bon sitame nili kama thadam lapen nili kachini dam la hello je APSLC atum le ki phlung pu labang so alam ba ke alang li ahok kali pusi nili mathadam atime APSLC ke no anta dobom la alang li jungjung ame thang phan si alang li kopia kama tha pe ne lapen ke dam tang apor hut antame alang li phan Central Committee tum kopima alang li phan hukum kipi lapen alang li phan kipu ateng pen Central Committee alam arkan po ke dam tang long walk hut tame alang li la puson si Central Committee a decision mate arur sa teng pen alang li arkan si alang li jungjung phan alang li ki claim ye phan apuson se mathalo te bon tame ni tum rongkhang arat la pen karbiang long arat do an tame je alang li phan lapukali aning jiru lang chok lang mane pusi la puson se do bom lo la pen akapre ka por hut kedam tang PGR lam the por hut tame alang li la puson si Central Committee pen kaching hon etuma sarlo je ka tharang leng li he pen pangdak lo je lamang so PGR ka che song long ke
ilitum EPSLC tum an ke labang solong donang ni pusi alang li pulo tebot tame alang li halabang so alam rayap teng pen alang li koi krisi kado ka biarat tan tawang et nai pusi alang li hin pe ba ke aku pha kontrol la ke central committee addition mate aron ateng pen kan pusi ni li hin pen ta jong dam lo atema alang li ta inu ra ke jabang pulo te ahok pet IC alam the kachikroi pen si alang li donai ye potlo la si non ke tong sikot pen karbiang long arat do ana tum phan alang li son inora leader pulo tang te pamang hu hak la pen pe break jek la pusonang deng si lerok sinili kasor sadam ba kipudam pukali te bon tame ahok alam posinili ke thek dun long an ahok alam posinili pini pudu nang ko la pen ke dam tang MLA election hutame alang li tum phan la puson si ong dongat pora tu ahut ke alang li tum la puson si break jek ake claim ke dam EPSLC akam si ke claim loma ke claim apor teng pen ni tum thek dun ong le alang li pha LCC je EPSLC akam aphan si ke claim lo pu ni tum thek dun ong le atema alang li tum ke claim ke kaprek ke tum social media long thek mon lo la si alang li ke rat atum aphan ahok pet ke japon bang kali pusi ni li him pen jong dami la pen ni tum dak rong khang EPSLC a committee hoi pen ni tum ke jong dam ke la hel la si nilihin pen kijong ke kipudam uji alam thevelo athema jethan dam olupute do ola ko pesitame nili piti hekpo asi karbiang long arat lapen inglong arat do ana tame ning theklongon je kebang jila apor hotsitame itum EPSLC central committee jai kathar sar ke japon along itu kado ko tame mesena bang phupu itum mathapen itum dun thiplo na lapen kebang jila apor hotame itum EPSLC ACC committee inkora trok long tame tum ka chep thai ajia pansi itum dak rongkhang CC committee hoi pen tame karbiang long arat ona phan tame juning ripon lo pen pachini pon lo lahel